Эрик Батуевлэн гожтэм чуръёсыз пӧрмизы кырӟанлы. Надежда Уткиналэн творчествояз нырысь вал нылкышноос, табере воргоронъёс. Пиосмурт лирика кышномуртлэн кырӟанъёсаз. Мар со? Учконо ке, воргоронъёс, кылбурчиос озьы ик ярато, озьы ик дуннеез, инкуазез ярато, но соос ӧжытгес, чурытгес и кырыжгес учко, ну, люкиськон шоры. Малы ке шуоно, оло, соослы со секытгес сётӥське люкиськон, мыным потэ, что соос, ну, вормисьёс кадь уг кылё, соос кылё обиде. Надежда Уткина понна кырӟан со дунне шоры учкон, вераськон. Кыкетӥ арзэ ини концертъёсаз артисткалэсь мылкыдзэ шараяны юрттэ оркестр. Калык инструментъёс пыр гинэ рос-прос усьтӥськыны луэ, шуэ со. Удмурт кырӟанэз оркестр гинэ вӧл-вӧл усьтыны быгатэ. Живой оркестр всё ж таки со намного умойгес, нежели фонограмма, гожтэмын машинаен, шудэ машина. Ӟуч адями, удмурт адямилэн солэн сыӵе потребностез, мылкыдыз куре кылыны именно крезьгурез, улэп артистъёсын, улэп крезьгурез. 20 ар ӵоже Надежда Уткина воргорон чуръёсты ас пушказ возиз. Табере соослы дуннее вӧлмыны дыр вуиз. Мон ӧтисько концертэ нылкышноосты но воргоронъёсты, мед соос куспазы вераськозы кырӟан пыр. Светлана Добрякова, Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.